Koilamati Vophong asar pen Sardeng Ingti arong adak tovar kaheno ajok rat kacheleng kesung. Karbi Youth Festival jutdet pen Self Help Group atum aphan theklongledet. Nokterang Bali Ingti aboha along Barithe Arnam kachikhi. Kardom, pini adap birta along neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Bokajan LA angkang Nilip constituency kaparlo Koilamati Vophong asar pen Sardeng Ingti arong adak kacheleng atovar kaheno ajok rat kaningri. Pirthe angbong kenangsot lake tovar ta isi echethe ari abong asonlo. Athe tovar le ave pulote nahok ta ledamde lapen chunche. Hithi borva kedam kevang pen danglok, toklang kacharli, beha bepar jasemet keso ke-un-e ahut jongsi mesen kacheleng atovar akrong ave pulote lasonthot akesung ke pirthe along avelo. Lasi rong rup chokimlo pulote mesen atovar ta kedo kenangsot. Lason thakthaksi Bokajan LA angkang Nilip constituency kaparlo Koilamati Vophong asar pen Sardeng Ingti arong adak kacheleng atovar kaheno thektik ajok haladak kedo rong arat atum kacheleng ahin penang an katora dolo. Labangso arong lake Koilamati ahavar angbong pen isi abarimnei aronglo. Bonta pini arni anta kemesen kacheleng atovar kaselampi abang kavedet ajoine school lo kecharli osomar lapen keso ke-un-e ahut kachepon kachevan ahin penang an akesung chetong nanglo. Ningkreng barla apor ahut ta alanglitum inghan langbung lapen kanglit kangther pensi cheleng nangbomlo. Tovar ke-ik le selam tongte pusitame kanglit kangther pen kachepajokji aphan esonbak asai dengsi klempon nangpo pusi haladak arat atum PWD saikam arpu kedo atum aphan kachiningri pado. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Youth Festival katalon adim kapangthirdamji aphan ke-ongdung Self Help Group atum amek prangdundelang. Sorkar atangka chodengdun chotpoma. Diphu arongsopi angkang kedo Self Help Group 100 sose do. Bonta halahai Self Help Group atum non sai keklem nangji apor ahut chit ke ongdung Self Help Group atum cheklangdun vangve. Karbi People's Hall Taralangso along non hetjong ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon jutdet aphi penang an keter ke-er lapen kasa-ur ahormu dolo. Halahai keter ke-er lapen kasa-ur ahormu do-an non malom kaprek kaprek jutang kachinghon NGO lapen ajahak hamphang atum kapangthir asai klemponbomlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke Diphu arongsopi angkang kedo Self Help Group 100 sose do. Bonta la 100 sose Self Help Group angbong pen ke-ongdung Self Help Group atum ke pini arni anta kapangthirdamji aphan cheklangdamdelang. Jongponme non hetjong Karbi Youth Festival chengji dokdok aphrang Diphu Municipal Board patirpisi Singmirjeng achatai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen 101 Self Help Group atum aphan sorkar pen kapanong atangka kerap pajirponlo. Halabangso arni Self Help Group abitung Singmirjeng achatai along tangka kechodengdun plengtir asonsi thekdunlong. Bonta non kapangthir asai keklem nangji apor ahut chit ke Self Help Group atum aphan ketheklongdun jumpik khangjang. Lason thakthaksi kedamtang apor ahut pusitame Diphu arongsopi arlo komane inutbak arleng kethe nangkesun ahut kalite kopine isonbak kenangsot ajaimek kedeng ahut pulote penang an Self Help Group atum kapangthir asai keklem chepaklangdun chonpro asonsi thekdunlongji. Bonta akaprek apor ahut abangke Self Help Group atum aphan mohor anta theklong vangve. Halapu sorkar pen kopine isonbak kerap kapajirji pulote thurpak pen kechodengdun abangke seletle. Setame sai keklem nangji apor ahut ke arji anta theklong vangve. Non hetjong Karbi Youth Festival kebi alongklam Taralangso along pusitame kaprek kaprek NGO lapen ajahak hamphang asong atum keter ke-er ahormu kapangthir asai keklem thekdunlongbomlo. Bonta penang an Self Help Group atum ke non anta kapangthir asai keklemdamji aphan kacheklangdamdedet abangke ningduk meme binong. Ilitum a Prime Minister Narendra Modi kejalin BJP asorkar along longri longpat arlo kaiketa ingthirjir nangji pu ajoine Swachh Bharat Abhiyan pu a-scheme dengponsi ahavartin along ta kapangthir asai klemponbomlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang setame Karbi Anglong arlo kapangthirji aphan mathaponsi kedo-an Municipal Board atum aphan pinkhatsi kapangthir asai klemponbomlo. Setame non lapuson apor ahut mate KYF katalon along klam along kibuihup keterker ahormu kapangthirji aphan sai kedeng along ke kacheklangdun atum aphai jumpik. Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Hamren constituency arlo Habepi alongri Nokterang Ronghang arong amekar Bali Ingti aboha along sining recho kacharkli. Labangso ase kopilo alanglitum kachikhi, nangli chinima? Bonta longri thantheli arnam aphan le alanglitum kachethok chijir kali. Karbi Karbak planglap pen kardom kardipon labangso ajutang pulote karkli kaphejo helo. Laso angbong Karbi kurpho asangho ahem angtar angbong kethenei ase pulote sining recho arnam helo. Bangso arnam aphan barithe puta pu. Karbi akhei angbong cho-arkli chophejo adhorom along kangtuinei kenangsot ahem angtar ase pulote chojun helo. Lakha nerkep Hamren MAC constituency arlo Nokterang Ronghang arong amekar inut Bali Ingti aboha along kachethok chijirpon amohor. 2020 Thangthang achiklo niphai 21 arni kacharklipon lake vophong kapejut angdenglo pu Karbi Anglong Live aphan klardak pen nangpachinidun. Alanglitum ahemtun along ning karong pen kachophapon hem isi donrap anparta jirpi jirpo chipho chiro jengjiri do kachopha ateng pen barithe kachethok abaikang along chetongdun. Sining recho kachikhipon bangso amei along Rong Arak, Ronghang Rongbong along pen Ramsing Ronghang Karbi Recho anparta abut ator atum nangchetongdun. Karkli kaphejopon vomut vokan anparta arum api angthin heihui ang-ang along anta ove chale lapen puru phandar kipunji angtheksi klangpon pura laso amei along cholinja arpu kachepahemphupon Habe Dokpo Ronghang pen pachinipon. Lapu karlitang mate tirim teram atum aphan pesar risar hormai horthai kapajir pensi sambepo atomo kangthumpon along phisar phusar atum aphan borkan hai chohangpon. Sambepo atomo kangthumpon along Kurusar Rajen Ingti pen Karbi Anglong Live athengno along nangkapachinidun ateng ke Langhan kiripo asomar atum api apo aphan manpeng kapeprai ajoine chek vothung, chek vokap, puru thomkep, phandar thomkep netum along nangdun toinon. Chek vothung, chek vokak, thomkep, phandar thomkep, puru thomkep, puru thomkep, pidi kare nangdun toinon, meng metha nangdun toinon. Si Langhan kiripo atum kahoron kajatang itum kedam si kahoron kajatang. Sumarli atum. Lapu sining recho kachethok chijirpon avophong angdeng along tirim teram komat kopi koson aphanlo kapajir. Bangso aphuthak Kurusar alamthe pen to ilitum arju-ik sinang. Ilitum apusar amen abang ponpo Saming, ilitum sar abang. Lapen neli aphi sar amen abang ke Hangpi Tissopi. Lapen nelitum anok sar abang ke Terangke Kerek Terangpi. Lapen nelitum ani sarpi abang ke Bini. Lapen neli phini apinan, neli pulo abang ke Sarmen Teron. Lapen neli phini neli abang ke Panre Terang. Kejutsi avophong kachethokpon along horhak aphai ko-an do lapen komat kopi ahorhak si kevan. Horhak atum alamthe pen le ilitum arju-ik lonang. Neli ke Kangbura pilo ta arong asar horhak aphan abang lo. Neli men ke Pamda Rongphar. Jok majok chi. Sorry. Pada di men ke Purnima Bibi. Sorry. Angki rakling si lo neli bang, ke ko ni bang baita. Ni mung hemi dun bang akling si lo neli ke. Bilu. Nangliphan isi alam arjulang, nangli dak sining recho kachethok chijir alongsi nangdunlo, nangli abang dak Tirikam along ingjir lohor haklo, lasi ladak ko-an angdenglo, ko-an avophonglo nangli chini ma? Ai, jusi lo non vophong pi phlut do. Oi, oi. Seru. Lapen lo abang ke? Baidap pen. Ronhem pensi ba. Oi. Kecho kejunpon amei along longri longpat pen ongdung ser akorte atum chetongdunsi hako kapethikpon ateng pen ajor akri lapen hormai horthai cheron chebakpon. Lapu ingsamjin pen chojundet aphi Karbi Anglong Live pen keneppon horhak kethap angdeng along ilitum langpon ik sinang. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Vomut vokan mesen pensi Rongnihang arat atum ningkan esek ase Rongker karkli pachunponlo. Aningkanvang ason thakthak, Arkoi niphai pho pen Thangthang niphai pho arni, Karbi akhei angbong kebanmai athorom aron barim atum rong isi angbong ningkan esek kesuk un-e pen chenglok lamki lamphong saidak saiphunji aphan pura Rongker ase karkli padoponbom vangbomlo. Laso atengsi peningkan vangphak setame Arkoi niphai pho lapen Thangthang niphai pho arnisi ke-ongdung aron barim kekroi Karbi arat atum Rongker ase karkli rengdok rengni pen pachunponlo. Bonta Karbi Anglong District ahempi Diphu arongsopi angbong pen kebanmai arong Rongnihang amekar atum ke Arkoi niphai pho lapen Thangthang niphai pho arni ta inut rong isi amekar arong kachevoijui ajok Rongker ase chesaidun longledetlo. Bangso ajok arni keme apor cholangthusi Thangthang 23 arnisi Rongnihang amekar atum ke ningkan esek ase Rongker chesaipon longpinlo. Rongnihang Rongker kachesai ahut Karbi Anglong Live apherangke aphan kurusar ahin pen nangkapachinidun ateng ke kebeng kephan avepin pen vomut vokan setame mesen. Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Taralangso Youth Committee patirpiponsi Thangthang 23 arni Taralangso Karbi People's Hall along keter ke-er ahormu kapangthir asai keklempon. Taralangso Karbi People's Hall along ingdeng 46 Karbi Youth Festival katalon jutdet aphi penang an keter ke-er kasur dolo. Halahai keter ke-er ahormu kaprek kaprek NGO lapen hamphang asong atum kapangthir asai klemponbomlo. Sonsi Thangthang niphai 23 arni Taralangso Youth Committee pen Eco Warriors atum penta kapangthir asai klemponlo. Adap porphai throksi apor pen TYC lapen Eco Warriors klembangphu bangphi atum do-an ta barsi Karbi Youth Festival katalon along klamarlo keter ke-er ahormu heihui kehum lapen karkok karphek pensi pangthirponlo. Lapuson thakthaksi non kevangji Thangthang 28 arni setame Ru Semson Sing Ingti aphan kachekimo arni talondunsi puthot kapangthir asai klemponthuji pusi TYC lapen Eco Warriors klembangphu bangphi atum pen pachinipon. Kedam ke lalo, pining abang ke kapangthir atum ta do, hala Eco Warriors atum ta penang an kehum chepadukpiklo, lapen te hala keter kapangpente atum ta pusi selam-etlo seta chelarlelang. Chuning kopu-an ma keter lapuson athak pining ta. Lasi alam abang ke itum kehum abang dochot abang chokche. Anuttin ta hala chodet pen, ba ahormu endet pen, laso ahormu, hala ahom lo, ahu lo, lahai hui konatsi kevar nangji ma pu abang ke hala aning arlo dodet nanglang. Lasi hala ke ison lo, lapen sonni alam abang ke non dak rong ajak alam lo abang ke terpik hangjang lo, chipik hangjang lo. Lasi inut banghini atum ke dak kehum karkok karphek pen abang ke paklar un-edetji. Lasi song do-an setame, lapen jongjung atum setame dak vang pen alomso alamsa abang ke dak karkok karphekji aphan abang ke anuttin ta arpu jongsi deng pulo tangte ilitum dak la irui rui ning bongsi dak abang ke klar. News Desk Report, Karbi Anglong Live. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.